Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere rahmetlik babaanneciğimin eee, bir tarifi var. Ondan bahsetmek istiyorum. Soğanla hazırlayacağız bunu. Soğan zaten biliyorsunuz faydalıkları saymakla bitmeyen mucize besinlerden bir tanesi. Bağışıklığımızı güçlendiriyor. Antibiyotik özelliği sayesinde hastalıklara karşı koruyucu kalkan görevi görüyor. Aynı zamanda bunu öyle bir hazırlayacağız ki bu soğanla hem burun tıkanıklığı hem de öksürükleri gidereceğiz hem de bronşları açmış olacağız arkadaşlar. Hani burun tıkanıklığı da gerçekten çok, zor oluyor ve geceleri özellikle uyutmuyor da. İşte bu pratik yöntemle bunu rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Soğanı bu şekilde gördüğünüz gibi, pürçekli kısımdan aşağıya doğru, yani yan yatay olarak değil, babaannem hep o şekilde keser hazırlardı. Nedenini bilmiyorum, sormak da aklımıza gelmemiş. Bu şekilde hazırlıyordu. Biz de gerekli durumlarda bu şekilde hazırlıyoruz. Ve şimdi bunun üzerine 4-5 tane, 7-8 tane elinizin altında bulunan, karanfil taneleri. Bunlardan soğanın, boşluk kısımlarına değil de soğanın o düz olan kısımlarına bunları saplayacağız ve gece yatmadan önce yatak odasına bunu koyuyoruz. Gün aşırı olarak değiştiriyoruz. Tek yapmamız gereken bu. Hem, rahatlatıp güzel de bir uyku çıkarmamızı sağlayacak. Çocukların odasına koyabilirsiniz, kendi odanıza koyabilirsiniz. Dediğim gibi gün aşırı bunu değiştirin. Özellikle de kış mevsiminde artan soğuk algınlığı, halsizlik, grip, burun tıkanıklığı rahatsızlıklarını kolaylıkla, geçirmek için doğal yöntemlerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Çok etkisini görürsünüz. Özellikle de, hani, gece ani, öksürük nöbetlerine karşı uygulayabilirsiniz bunu ve bu sayede bu hastalıktan da kurtulabilirsiniz. Hem kendinize hem de çocuklarınıza uygulayacağınız bu yöntemle ilaca gerek kalmadan iyileşebilirsiniz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen videoyu çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.